Tere õhtust! Et osalejaid täna küll palju ei ole, aga kuna me teeme veebiseminaris salvestuse, siis need, kes kohal on, need siis on selle võrra aktiivsemad, ma loodan. Ja eelmisel esmaspäeval, ma ei tea, kas teie ka seal osalesite, me tegime siis sellest Horizoni raportist sellise üldise ülevaate, mis asi see on. Ja siis täna lubasin ma rääkida sellest, mis puudutab kõrgkoole ja järgmisel esmaspäeval siis sellest, mis puudutab üldhariduskoole. Nii et mul on olnud ääretult põnev nädal, kui ma olen neid dokumente lugenud ja vaadanud üle siis seda, mis puudutab seda kõrgkoolide poolt. Eks seal lähe palju ka üldharidusega kindlasti kokku ja üldiselt kogu selle maailma pildiga, nii et ma usun, et huvitav on ta kõigile. Aga ma panen kõigepealt nüüd siis selle raporti linki ka, millest on juttu. Ja teie võite siis kohe küsida või kommenteerida, kui tekivad mingisugused mõtted või küsimused nende asjade osas. Et ma tõesti nüüd pean ütlema, et ega ma ei ole selle raporti ekspert, ma olen seda lihtsalt lugenud, uurinud ja enda jaoks lahti mõtestanud. Aga ja kindlasti on palju kohti, kui ma päriselt ei jõudnudki, aga ma kujutan ette, et sellise pildi me kätte saame. Ja Horizoni raport, mis ta oli üldse veel korra, panen selle slaidi ette, et ta on siis selline ülevaade trendidest tehnoloogilistest arengutest, mis mõjutavad haridust järgnevate aastate jooksul ja tuuaks siis välja erinevad raportid nii üldharidusele, ülikoolidele, muuseumitele, raamatukogudele ja erinevatele regioonidele. Et täna me siis räägime kõrgkoolidest ja annab siis seda põhiliselt välja uue meediakonsortsium koostöös siis Euroopa Komisjoniga. Ja esimene raport sündis juba 2002. aastal. Ja siin, et natuke ülevaade, et kuidas see raport siis välja näeb, et ta koosneb siis sellisest sisukorrast, nagu siin vasakul pool on, kus on siis antud kõik need peatükkide pealkirjad. Ja siis paremal pool on siis iga selle osa kohta, mis siin on öeldud, on siis kaks lehekülge. Et selline üldine kokkuvõte ja siis lõpus linkid, mis siis võivad olla sellised päris huvitavad ja võimaldada asju veel edasi uurida ja lugeda. Nii, aga nüüd siis selle kõrghariduse oma, et kuna tegemist on kõrgharidusega, siis ma päris kõiki asju ära ei tõlkinud, näiteks selle skeemi praegu jätsib. Mõned asjad tõlkisin, aga neid te võite abistada veel mul üle tõlkida ja vaadata, et kuidas, et noh, et see asi oleks natukene täpsem võibolla. Et siin on siis nähas need kolm valdkonda, millest juttu tuleb, väljakutsed, sellised lahendatavad, rasked ja keerulised, trendid, lühikesed, keskmised ja pikad ja siis tehnoloogia areng. Nii et noh, need kõik asjad vaatame nagu ükshaaval läbi ja siis ma teen väikse kokkuvõtte. Ja võibolla siis mõningate kohta vaatame näiteid ka. Nüüd aga kõigepealt trendid, et mis siis hakkab, kuhu siis maailm liigub. Et pikaajalised, sellised 5 aastat ja rohkem, mis võtavad veel aega, on siis innovatsiooniteadlikkuse arendamine ja institutsioonide töö ümber mõtestamine. Ja keskmised on siis õpiruumi ümber disainimine ja sügavam õppimine. Ja lühiajalised, kuidas siis mõõta õppimist ja kombineeritud õppe. Ma vaatame iga ühte natuke lähemalt ka, et see esimene siis innovatsiooni teadlikkuse arendamine, et, no, et mis asi siis see on. Ja no, sellest innovatsioonist räägitakse päris palju, et, no, et kuidas sellega tuleb tegeleda ja kuidas no, tuleb nagu sellest aru saada, et tegelikult ka ülikoolidel on hästi suur roll ja mitte siis ainult noh, ülikoolil selles mõttes, et, noh, et ta seal kedagi õpetab, vaid et, noh, et tema peab õpetama sellisel viisil, et, noh, et areneks maailmamajandus ja riikide majandus ja kõik, noh, ütleme, et see ei oleks lihtsalt selline kool ja elu eraldatud, vaid kõik oleks seotud oma vahel. Ja et ülikoolid peaksidki olema sellised innovatsiooninkubaatorid, mis võimaldavad siis igasuguseid põnevaid asju üldse luua. Et ettevõtetel on suhteliselt raske mingeid keerulisi või uuemaid asju, eriti innovaatilisi asju luua, aga tegelikult minu mõelest selline kogemus
on päris suur, kus noh, ülikoolid loovad näiteks mingisuguse keskkonna ja hiljem siis keegi hakkab seda edasi arendama. Ja et, no, et ülikoolid peavad teadvustama seda, et, no, et nende õppijate osas on hästi oluline see ettevõtlikkus ja loov mõtlemine, et, no, et selle arendamine, et see on üks hästi oluline osa. Ja siis ma panin siia nüüd ka kaks linki, nii nagu ma ütlesin, et iga osa kohta on linkid ja panen need teile siia chatti ka. Ja natukene siis kommenteerin ka neid, et, no, et mis asi see innovatsiooni teadlikkus siis on. Et see esimene link on siis selline tööriist, mis aitab seda innovatsiooni rakendada. Et, no, et kus on antud, et kuidas siis just kõrgkoolides seda asja peaks tegema ja on antud siis, et kuidas siis seda tööriista kasutada ja kuidas siis see asi peaks toimima. Et see on selline PDF-dokument, aga ma kujutan ette, et kui keegi tahab midagi arendada, siis sellest võib olla abi. Et siin on päris palju tööd ära tehtud ja siin on väga palju jooniseid ja siis juttu ka sellest, et siis kuidas see innovatsioon selles organisatsioonis üldse arenema hakkab. Et ma ei tea, kas te olete selle mudeliga kursis, olete äkki näinud seda mudelit varem. Et ta on selline päris põhjalik ja minu mõelest, no, et tasub uurida, sest tihti nad teevad nagu asja selgemaks, et räägitakse sellest, et kuidas midagi teha, aga tihti on niimoodi, et, no, et ega keegi täpselt ei tea, kuidas seda teha. Nii et, no, et sellised mudelid annavad mingi vormi või siis võimaluse neid asju arendada. Et kuidas on teile, et kas te olete äkki seda mudelit juba varem näinud? Et ma saan aru, et te praegu natukene uurite. Et siin on hästi palju erinevaid aspekte ja see on kokku siis lausa siis 57 lehekülge. Et noh, lõpus on muidugi need autorid ja nii edasi, aga minu mõelest noh, selline põnev lugemine. Ja siis teine link, mis ma siia veel panin, siis loomulikult MIT on selline eriti tuttav ju oma Massachusettsi, siis tehnoloogia instituut, on hästi tuttav oma nende innovaatiliste lähenemiste asjade poolest ja MIT-il on siis ka oma need näited, et sellest, et kuidas siis tema on seda innovatsiooni rakendanud, et mida ta on teinud ja milliseid projekte on teinud, et nende seda tegemisi tasub jälgida sellepärast, et nad teevad päris põnevaid asju seal, et küll ka töötavad erinevaid äppe välja ja üritavad just nagu mõelda sellisel innovaatilisel ja teed rajaval viisil. Et noh, et oma nende üliõpilastega, nii et noh, et neil on hästi palju põnevaid asju. Ja selles lingis, mis ma teile panin, siis seal on nii dokumente, saab lahti teha, siin on erinevaid raporteid ja saab neid asju siis lähemalt uurida. Nii, aga noh, ütleme see innovatsiooni teadlikkus on selline täiesti arusaadav asi, et noh, et sellega tuleb tegelda. Aga siis teine asi on siis see institutsioonide töö ümber mõtestamine, just siis koolide ja kõrgkoolide ja noh, et mida see nagu siis tähendab tegelikult, et kogu digimaailm annab tegelikult uued võimalused, siis see, et noh, et see globaliseerumine või tegelikult õppimine võib toimuda noh, igal pool, ja noh, üliõpilased võivad olla samamoodi igal poolt ja nende, noh, need ütleme siis erinevaid õppekavasid peaks oma vahel lõimima, et noh, et ei saa olla, et on mingisugune üks õppekava ja teine, vaid need peaks oma vahel koostööd tegema nii nagu siis päris tööelus ja siis on seal dokumentis juttu ka kompetentsipõhisest haridusest, mida tegelikult minu mõelest Eestis on ka päris palju räägitud. Ja siia panin ühe põneva näite, kus on siis selline, noh, ütleme natukene võib-olla spekuleeritud sellega, et kuhu siis ülikoolid võivad liikuda, et millised võiksid olla siis need tuleviku ülikoolid,
ja noh , ma lugesin ja mõtlesin , et noh , et see on päris põnev , et noh , et näiteks , et tulevikus võib-olla on selline ülikool , nemad kutsuvad seda siis Polymath ülikool , kus siis õppija peab valima igast siin selles artiklis , kui te kerite , kohe esimene , mis siit tuleb , jah , et ta peab valima siis igast sellest tulbast ühe aine , ütleme siis professiooni ja siis teadusasja ja siis nendest humanitaarteadustest , et ta valib , et ta ja ta õpibki igast tulbast siis ühte , mis ta siis nagu kokku paneb . ja siis selle võrra on ta siis selline noh , laiema silmaringiga ja teadlikum inimene . või siis järgmine on nomaadide ülikool , kus siis tegelikult õpilased liiguvadki mööda maailma ringi ja mööda erinevaid võimalusi ja otsivad siis endale sobivaid kursuseid , et noh , et kui ma tahan midagi kindlat õppida , aga selles ülikoolis ei ole , siis ma noh , lähengi ja võtan selle kusagilt mujalt , et noh , nii nagu praegu on ka võimalik . Või siis selline nagu Interface ülikool , kus siis pannakse inimesed ja arvutid koos mõtlema ja põhimõtteliselt peaks saavutatama selline side , nagu siis nad kirjeldavad , nagu hobusel ja ratsanikul on , et noh , et inimene saab nagu sellest aru , et mismoodi see tehnoloogia üldse tegelikult toimib ja mõtleb . Või siis hoopis selline neoliberaalsete kunstide kolledž , kus õpitakse siis vajalikke oskusi just nimelt tööks , et noh , et kuidas üldse aru saada asjadest ja sotsiaalset intelligentsust ja sellist , et ma olen noh , niimoodi suudan mõelda niimoodi , et ma kohanen olukordadega , saan erinevatest kultuuridest aru , saan mingitest suurtest andmemassidest aru , mul on uue meediakirjaoskus , oskan neid erinevaid oma neid tööosasid näiteks kuidagi presenteerida , infot filtreerida , teha virtuaalselt koostööd . ja siis viimane selline ülikooli tüüp on siis selline mängude ülikool , et noh , et kus õpitaksegi läbi mängude , et noh , et selliseid asju kõrgkoolis või ütleme , ma tean , et on olemas üldhariduskoole , mis ongi läbi mängude õppimisega , kõrgkoolis ei ole . et ma tean küll , et Tallinna Ülikoolis on võimalik võtta ühte eriala vist , kas see oli mängudisain , mängude disain , õppemängude disain , aga seal ka noh , väga edukas see sisseastumine pole olnud , et noh , et selles mõttes , et huvilisi ei ole nii palju olnud , kui see asi võiks kaasa tuua . et noh , et tegelikult sinnapoole see asi ju meil kõik liigub . ja täpselt sama selle institutsioonide on päris palju huvilisi mängude erialal , no vot , et ta on üks selline asi , millesse peaks hakkama suhtuma tõsisemalt , et noh , et mõne jaoks on nii , et nii kui öelda sõna mäng , nii tema lõpetab kohe automaatselt selle noh , tegelemise sellega , aga kui põhjalikult on võimalik läbi mängude asjadest aru saada , see on täiesti , eks ole , uskumatu , et noh , et kui kohtuda mõnega , kes on väga kursis Teise maailmasõjaga , siis võib väga vabalt seal taga olla hoopis mingi arvutimäng , mis on talle kõik selgeks teinud , nii et aga ütleme , need tuleviku ülikoolide näited on päris huvitavad minu meelest , et noh , et sellised , kas nüüd midagi sellist juhtub , aga ta näitab arenguid ja see on hea. jah , just ja seda on ka rõhutatud just , et arvutimängude disain , et kuna aina rohkem neid juurde tuleb , siis seda tüüpi neid disainereid , kes suudavad neid mänge luua ja programmeerida , et neid on ka väga vaja juurde . Nii nüüd õpiruumi ümber disainimine . et selle kohta on palju juttu olnud , et tegelikult sellised auditooriumid , noh , mingid ringauditooriumid või kus on lauad , tulevad niimoodi ülevalt alla , et nagu antiikteatris , et selliste ruumide aeg on läbi , et kõik need sellised aktiivõppemeetodid nõuavad teistmoodi ruume , et noh , et ma olen ise näinud , kuidas piltide pealt , kuidas siis on mõned ülikoolid endal need auditooriumid ära lammutanud , nii et teinud sinna sellised platvormid , kus on siis võimalik noh , panna mingeid rühmatöö selliseid ruume . ja samuti noh , aina rohkem on vaja selliseid tarku klassiruume , et noh , et kui õpilased saavad tulla oma seadmetega ja kus nad saavad ilusti ära kohe võrku ja nad saavad neid asju laadida , nii et noh , see on oluline ja siis ka see , et tegelikult see , kuna õppimine võib toimuda igal pool ,
siis ka see ruumide paindlik kasutamine, et noh, et ma ei õpi ainult mitte selles ühes ruumis, vaid need tegelikult peavad olema ka kõik need koridorid ja raamatukogud, et nad peaksid olema noh, kogu aeg avatud, nii et noh, õppija saab nagu igal pool kogu aeg olla. Nii et noh, et see on noh, see minu meelest meie need ülikoolid, mis praegu on, need on päris ilusti selliste asjade peale mõelnud, et ma ei tea, kas teil on ka olemas koht, kus õppija saab olla, noh, ma ei tea, mis kellani, et noh, et see on, nii ma panen ühe lingi nüüd ka siia. Ühes siis West Houstoni instituudist, kus siis ka kirjeldatakse seda, et mis moodi peaks olema see asi lahendatud, noh, et läbi erinevate ruumide, et noh, et seal videos näidatakse küll sellist küll 3D asja ja kõike, noh, et kus ma saan nagu tegutseda ja kõik on nagu, noh, seinad ühtepidi ja teistpidi ja nii edasi, nii et vaat see on see, et ega pikalt jah ei saa olla, kuigi ma vaatan ka üldhariduskoolis, lapsed tahaksid väga seal veeta ikkagi, noh, palju rohkem aega kui koolitöötajad, et noh, et kuidas nagu saavutada see, et noh, et mingi koht, kus õppida saab, on kogu aeg lahti, 24 tundi tule ja õpi. Siis edasi sügavam õppimine. Sellest räägitakse ka palju, et sellisest, noh, ütleme, pinnapealne õppimine, see on see, kus ma õpin ära mingisugused faktid, ma suudan nad pärast ilusti niimoodi ette kanda, mida ma olen õppinud, aga sügavam õppimine on see, et ma saan nendest asjadest aru, ma suudan siis kriitiliselt seal mõelda, lahendada probleeme, siis noh, on koostöö ja see ennastjuhtiv õppimine, et noh, need on väga olulised asjad. Ja seda just ettevõtjad heidavad ka koolidele ette, et noh, et nad kipuvad õpetama selliseid fakte, aga ei, pigem on vaja õpetada just neid erinevaid oskusi, kuidas hiljem hakkama saada. Ja et noh, et seose elu kooli vahel võiks olla nagu kogu aeg, et kui midagi teha. Ja mulle väga meeldis see lause, et koolist tänapäeval ei peaks saama mitte enam teadmisi, vaid peaks saama kogemusi. Et minu mõttes on nagu väga hea väide, et, no, et me ikkagi kipume andma teadmisi, kuigi teadmised on no, väga kergesti ja kiiresti kätte saadavad, selleks ei pea kooli tulema, aga me peaks ikkagi andma kogemusi. Nii, Anneli kirjutab, et turvalisusega seotud. Jah, eks see, noh, siis peaks seal olema ka keegi, kes seda turvalisust jälgib muidugi, nii et, no, et see on selge. Aga, no või tänapäeval on ka kaamerad, nii et, noh, et siis võib muidugi juhtuda, et mõni õppija kolibki sisse, eks ole. Nii, aga läheme edasi ja järgmisena siis õppimise mõõtmine. Et tegelikult see siis, et noh, et kuidas, kui õpilased õpivad, siis me tihti mõõdame neil pigem noh, et neid teadmisi, aga kuna nüüd on tekkinud hästi palju igasuguseid uusi vahendeid, siis tegelikult noh, peaks neid ka kasutama. Noh, et me peaks mõtlema sellele, et kuidas siis nagu mõõta ja hinnata ja dokumenteerida seda õppeprotsessi ja tulemusi ja oskusi ja nii edasi. Et olulisel kohale tekib õppianalüütika, millest meil on ka väga palju juttu olnud ja on uuritud, et tegelikult õppijad ootavad kohes tagasi sidet. Et, noh, et nad, kui nad midagi on teinud, siis nad tahaks kohe teada, kas see on õigesti või valesti. Ja tuleb see sama privaatsuse küsimus, mis nüüd Anneli ütles, et on ruumide osas, on ka tegelikult õppijate osas, et kui meil on kogutud nende kohta niivõrd palju erinevaid andmeid ja need on kusagil olemas, et noh, kuidas ta midagi tegi, siis noh, mis siis saab, kui ta selle kooli lõpetab või noh, et mis saab nagu õpilase andmetest, et kuhu nad hiljem lähevad või mida nendega tehakse, et see, kui nad mingisugusel hetkel on olulised, siis missugusel hetkel nad ei ole. Nii. Ja just need 24-7 raamatukogud, et neid on tõesti välismaal olemas. Kas Tallinna ülikoolis ka mingil hetkel ei olnud selline ruum, kus oli võimalik nagu ööpäev läbi olla ka raamatukogus seotud, aga nad vist panid selle kinni. Ja nüüd selle õppimise mõõtmise juures on mul ka pandud üks siis
üks väike link, ma panen teile selle ka ja siis kohe kommenteerin. Seal on siis päris palju erinevaid uuringuid on tehtud ja vot siin on siis selline, kuidas siis targalt neid andmeid kasutada. Siin on siis selle kohta spetsiaalne selline instituut, mis pakub abi ja neil on siis olemas siis on selline tutvustav video, mida te võite pärast vaadata, aga et no, et ta peaks aitama siis ühel sellel õppeasutusel noh, seda noh, nende andmetega niimoodi ümber käia, et noh, et nendest oleks kasu, et nad lihtsalt ei kuhju kuhugi, vaid et noh, et nendega saaks pärast midagi teha. Nii, ja siis sellest kombineeritud õppest, et noh, seal üks pool on, eks ole, see blended learning, kus siis kombineeritakse seda auditoorset ja veebipõhist õpet ja siis ka pigem noh, sellisel viisil, et see auditoorne ei oleks siis mingi loengute pidamine, vaid see just ongi see praktiline, kus tegeletakse siis selliste asjadega, millega võib-olla kodus tegeleda ei saa, sest seal ei ole näiteks teisi inimesi või neid võimalusi. Ja et aina rohkem peaks siis arvestama tegelikult nende õppijate soovidega. Et nad väga paljud tänapäeva õppijad, et neil on oma isiklik elu ja neil on oma tööelu, ja no väga raske on neil mahutada mingisuguseid kursuseid või asju sinna päeva sisse, et kuidas nagu teha nii, et see kõigile sobib. Ja no siis oli juttu kauglaboritest, mis Eestis on väga tuntud asi, ümberpööratud klassiruumist ja mookidest, mis seda kõik aitavad teha. Ja et no, et tänapäeval see õppimine on ikkagi aktiivsem, et no, et loeng kui selline on kadunud asi. Ja siis kaks näidet veel selle kohta. Nii, kohe panen esimese lingi. Esimene on siis näide Austraaliast, Swinburne'i ülikooli, tehnoloogiaülikoolist, kus siis on tegelikult valmis saamas selline tööriist, mis võimaldab siis litsenseerida neid erinevaid, noh, näiteks mooke või kursuseid. Et noh, et siin on näha ka praegu on selline tabel tehtud, et kuidas siis on üleval pool on siis täielik vabadus ja kui ma liigun alla, siis noh, siin on closed, et kõik on kinni. Et noh, et kuidas ma siis seda teen ja kuidas ma neid asju niimoodi kombineerin. Et noh, et tundub, et on tulemas selline päris põnev tööriist, sest et kui ma nagu avan selle oma hariduse ja noh, näitan seda ühele või teisel viisil, siis ma pean noh, nende litsentside ja kõige sellega nagu hästi palju ka noh, neid asju arvestama. Ja siis ühe lingi panen teile veel. See on siis üks näide sellest, kuidas teha ühte tasuta kursust. Ma saan siin siis õppida seda, et kuidas see blended learning kursus üldse välja näeb. Et noh, et tegelikult siin vajavad ka abi need, kes siis koolituse või noh, koolitama peavad. Et ega siis õppejõududel on ju sama mure, et kuidas selle kõigega hakkama saada ja kuidas toime tulla. Nii, järgmisena väljakutsed. Et millised väljakutsed siis ees ootavad? Et lahendatavad on siis need, et kuidas siis omavahel siduda formaalne ja informaalne õppimine, kuidas parandada digitaalset kirjaoskust. Keerulised on siis konkureerivad haridusmudelid ja personaliseeritud õppimine. Ja väga keerulised on siis tasakaal selle vahel, et kas millal ma siis offline, millal ma online olen. Ja kuidas siis ikkagi hoida haridus veel tänapäeva maailmas olulisena, et kui me räägime, et tegelikult õppida on võimalik igal pool. Ja vaatame veel siis need ükshaaval ka üle, et kuidas siis esimene on siis kombineeritud formaalne ja informaalne õppimine. Et tegelikult internetist annab ju huvi korral õppida kõike. No, et ma tean ise neid, kes on Facebooki kaudu õppinud ära kõik laululinnud või seened,
et noh , et selleks ma ei pea minema mitte ühelegi kursusele tänapäeval . aga kui meil tuleb õppija , üliõpilane kõrgkooli , siis ega me sellega ei arvesta , et noh , et mis on need tema siis informaalselt saadud teadmised on , et mis on siis just need , mis on tulnud kuskilt huvialadest ja nii edasi . Ja samas muidugi kasutavad nii koolid kui ka kõrgkoolid nähtavasti selliseid asju ära , et kui mõni õpilane on mingis valdkonnas väga tugev , siis kiputakse ütlema , et nojah , et tal on tugevad õpetajad olnud , aga tegelikult on ta võib-olla need teadmised omandanud hoopis teisel viisil . ja noh , juttu on ka sellest , et tegelikult me ju räägimegi elukestvast õppest , et noh , et seda peavad üliõpilased aru saama , et noh , et nende õppimine toimubki nüüd noh , läbi elu . ja tegelikult me peaks neile näitama , et kuidas nad saaksid kasutada siis seda tehnoloogiat nii formaalsel kui informaalsel õppimisel , et noh , et pidada seal kas mingisugust oma blogi või et noh , tihti nad nagu selle peale ei tulegi , et siin võiks nagu siis kõrgkoolid abiks tulla . ja kaks põnevat linki ka . nii esimene on siis näide siis jällegi Austraaliast , Melbourne'ist , Deakini ülikoolist , kus on võimalik siis saada tunnistusi ka teiste oskuste eest , mitte siis ainult mingisuguste selliste noh , ütleme siis mingi aineoskuste eest , vaid et noh , et ka nende oskuste eest , mis on seotud hoopis noh , selleks mingiks eluks vajalike asjadega . ja siis panen siia veel teile ühe siis jällegi mõnes mõttes tuttava asja , et selliste õpimärkide asja , et üheks võimaluseks oleks näiteks see , et noh , et sellised teadmised , neid hinnatakse nende õpimärkidega ja siis noh , õppijal on need olemas , siis on näha , et on need , mis ta on siis koolis saanud ja need on , mis ta siis on ise nagu omandanud ja siin on siis ka üks selline keskkond , mis lubab neid märke anda . et noh , et ma kujutan ette , et neid on ka noh , aina rohkem tulemas . ja siin on siis , siin on just siis selline online õpetajate keskus , kes on siis neid erinevaid märke välja töötanud . jah , vot õnneks jah , Moodle'i keskkonnas saab ka õpimärke juba anda , nii et noh , et ma usun , et äkki mõni õppejõud on sellega juba tegelenud , et see võib päris põnev olla , et minul on see kogu aeg niimoodi kuklas vasardamas , et neid asju peaks rohkem kasutama . siis peab digitaalset kirjaoskust parandama  et tegelikult seda digitaalset kirjaoskust üheselt üldse defineeritud ei olegi , mis asi see on , et räägitakse küll , aga neid noh , definitsioone on päris palju . ja et noh , et ja teine asi , mida alati räägitakse , et need õpilaste digitaalsed kirjaoskused , et see on alati väga hea , aga tegelikult ei ole . et tihti neil selline sotsiaalmeedias saavad ilusti hakkama , aga mingisuguse õppetööga seotud asjadega nii hästi ei saa . ja sellega tegelikult jällegi peavad kõrgkoolid tegelema  ja et siin peaks aitama siis see kombineeritud õpe , et mis sunnibki õpilase näiteks minema Moodle'isse ja tegema seal teist tüüpi ülesandeid , sest see annab talle siis ka vajalikke oskusi noh , teisteks tegemisteks . ja siin ka veel siis näitena juurde kaks linki . siis on , esimene on jälle siis Deakini ülikoolist Austraaliast , et juhised , kuidas siis üliõpilaste digitaalset kirjaoskust arendada . siin on olemas ka veel eraldi siis selline teacher guide PDF-ina ja teine oli veel , oli minu meelest väga hea link , mis räägib üldse sellest , et mis asi see näiteks multimeedia kirjaoskus on  et noh , et räägime küll , et arendame , aga millest see siis nagu koosneb , et siin on antud kohe selliste sammudena , et noh , et kuidas ma mingit multimeedia asja hakkan tegema , et planeerin ja kirjutan storyboardi ja siis lähen sealt niimoodi järjest edasi , kuni noh , asi mitte ei jõua ainult siis mingisuguse video või pildi või audio tegemiseni , vaid ka sellesse , et noh , et ühel hetkel ma pean seda jagama ja analüüsima , nii et noh , et selline
tore selline piktogramm on tehtud, et noh, et mis asi see üldse on. Siis oli juttu ka konkureerivatest haridusmudelitest, et kuna maailm on muutumas ja noh, selline üks ühele ülikool, nii nagu ta vanasti oli, ei toimi, siis noh, õppijad ootavadki sellist noh, paindlikkust ja et, noh, et nendega arvestatakse ja nii edasi, et siis noh, ülikoolid peavad leidma selle oma tee, et mõnes mõttes on ju hästi keeruline, et noh, et on noh, räägitakse sellest personaalsest õppimisest, aga see tähendab, et ülikoolide jaoks läheb rahaliselt ju asi nagu kallimaks, et kuidas siis raha kokku hoida, et noh, et üks noh, näide ongi need mookid, eks ole, mis võimaldavad kokku hoida ja tihti noh, kiputakse ülikoolid esialgu kipuvad, et nende e-kursuste pealt võibolla noh, et ei hinda nagu piisavalt seda, et noh, mida nagu tähendab ühe e-kursuse väljatöötamine ja materjalide väljatöötamine, et ma ei tea, kas te ise olete seda kogenud, et arvatakse, et millegi pärast see, kui ma lähen auditooriumisse, et see on rohkem väärt kui see, kui ma teen midagi siis onlainis. Ja siis ka igasuguseid need erinevaid alternatiivseid haridusmudeleid tuleb juurde ja erilisel tähelepanu on just need STEM-ained, et, no, et seal üritatakse selliseid uusi suundi leida, sest no, et nad ikkagi muutuvad aina olulisemaks, et, no, et humanitaarainete selline kõrgaeg on vist praeguseks möödas ja nii nagu korra üks ettekandja ütles, et, no, et nad edaspidi jäävad võib-olla natukene selline meelelahutuslikkuse poole peale hoopis. Et maailm vajab natukene midagi muud. Ja näitena siia juurde siis üks artikkel, kus on siis näha sellised lood, et mida siis on tehtud kohe väike uuring, et kuidas siis õpilased, kes on pidanud siis niimoodi kaugteel õppima, et mida nad siis sellest arvavad ja kuidas neil läinud on. Et noh, et sellised asjad on alati tänuväärsed, sest ega me väga ei kipu õppijatelt küsima, et kuidas, mida nad arvavad ja kuidas neil läinud on. Nii et siin see, kui selle artikli läbi uurite, siis saate seda täpsemalt vaadata. Ja ma olen ka Anneli täiesti sinuga nõus, et see uue e-kursuse loomine võtab palju rohkem aega ja teine asi, millega ka tegelikult üldse ei arvestata, on see, et tihti sellisel uut moodi õpetamisel ja õppimisel läheb aega just selle peale, et see on uut moodi. Et see on nii õppijate jaoks kui õpetajate jaoks uut moodi ja see võtab ka veel topelt aja, et, no, et kõigi nende kändude otsa tuleb komistada, mis seal on ja noh, nagu sellest kõigest õppida, et enne kui ta läheb niimoodi noh, suunana tööle, et võt, et nüüd on see hea, et tegelikult kui üks selline hea töötav e-kursus on välja töötatud, siis noh, sellest on väga-väga suur abi hiljem, aga see, et ta sellisel kujul nagu tööle läheks ja noh, asja temast saaks, et see võtab muidugi palju aega. Nii. Siis see personaliseeritud õppimine, et jällegi hästi palju räägitakse, et kuidas peaks iga õppija vajaduste huvide ja soovidega arvestama ja kultuurilise taustaga, et kui on need õpperühmad nii suured nagu nad on, siis see on väga keeruline. Aga küllalt teine asi, millest hästi palju räägitakse, on see adaptiivne tehnoloogia, et kõik need keskkonnad, mis arvestavadki õppijate eripäradega, ja kohanduvad vastavalt sellele, et, no, et see peaks nagu tegema selle võimalikuks või et kui õppejõud ei pea enam nii palju loengut pidama, siis noh, tegelikult tal jääb ju aega noh, süveneda millessegi muusse. Et kõrgkoolid praegu selle personaliseeritud õppega arvestavad vähe. Ma ei tea, kas te olete sellega nõus või ei ole, võite kommenteerida, et ta on keeruline. Et, noh, ma arvan, et kui algklassi õpetaja noh, tunneb ju oma õpilasi läbi ja lõhki, siis mida vanemaks õpilased saavad, siis tegelikult seda vähem on aega neid tundma õppida ja noh, seda enam nii oluliseks ei peeta. Nii, panen linki. Ja siin on siis Arizona ülikoolist, Põhja-Arizona ülikool, pakub siis sellist
autonoomset ja online enda tempos siis kraadiõpet. Et noh, et kus ma siis saangi, et ma valin täpselt nii, nagu mina parasjagu tahan, teen need asjad ära ja siis saan oma selle tunnistuse kätte. Nii et noh, et noh, see natukene meenutab seda. Et ta muidugi jälle noh, on noh, valmis tehtud mudel, aga et noh, nende valmis tehtud mudelitega on kipub see, et ta ikkagi noh, ju ei arvesta seda kõiki õppijate eripära. Aga vähemalt noh, ma saan, ütleme, kui ma olen aeglasem, siis ma saan sellisel viisil õppida. Ja siis see on üks päris põnev artikkel. Ja see on siis Essexi maakonna kolledžis tehti üks katse, kus siis otsustati kasutada sellist adaptiivset tehnoloogiat, adaptiivset õppimist. Ja nad võtsid siis ette matemaatika. No ja mis te arvate, mis siis välja tuli? Nägid meeletult vaeva, et ette valmistada need materjalid ja kasutasid siis sellist keskkonda nagu Alex. Et minu jaoks oli see täiesti uus keskkond, kus siis nad lõid õppematerjalid ja kõik asjad. Ma panen selle Alexi ka siia. Ja tulemus oli väga vilets, ühesõnaga tulemused kõvasti langesid. Et no, et õpetajad pärast ütlesid, et no, et mis need probleemid olid, et ega no, nemad ei saanud ka korralikult aru, et no, et no, et kus need õpilased parasjagu on, kui nad õppisid. Et no, et ei olnud antud neile nagu selliseid, no, ütleme, verstapost, et võt, 10-ga korrutamine on selleks ajaks valmi, selge ja nii edasi. Nii et no, et tegelikult see eksperiment kukkus neil täiesti läbi, aga kui mingisugused eksperimentid kukuvad läbi, siis see on jälle üks selline põnev asi, et mis, no, mis näitab, et, no, et mingis osas ei oldud valmis. Ja ma pigem võib-olla arvan, et äkki õppijad ei olnud valmis sellega, et, no, et kui siin nagu öeldakse, et no, võt, nüüd õpi, et siin on su materjalid ja õpi, siis no, väga tihti on ikkagi harjutud, et keegi ütleb, mida ja millal ja mis ajaks ma pean õppima. Aga kui ma pean kõike seda nagu ise tegema, siis see võib keeruline olla. Aga no, soovitan seda eksperimenti lugeda, need on alati väga põnevad. Siis, kuidas nüüd olla tasakaalus online ja offline olemisel? Ma ei tea, kuidas teiega on. Kas teil on ka sellist aega üldse on, kus näiteks ei tee telefon, kui te võrgus üldse ei olegi? Et siin on just, see oli see küsimus, et no, et kui me võtame üliõpilased, et noh, väga tore, et nad kasutavad tehnoloogiat ja see on neil kogu aeg olemas, et noh, et me kujundame seda nende digitaalsed jalajälge, et noh, et mida nad seal näitavad ja nii edasi, aga samas on, noh, on täitsa ju teada, et neil on ikkagi sõltuvusprobleemid ja isegi kõige tublimad õpilased, et kui nad on loengus oma läpakaga, siis ikkagi loevad lehti ka ja käivad seal Facebookis laikimas, nii et noh, et kuidas nagu teha niimoodi, et see tehnoloogia oleks võimalikult selle kasutamine oleks produktiivne. Ja et noh, et nii nagu see on, et inimene loomult laisk, et kuidas siis seda asja vältida. Ja siin nüüd jälle üks artikkel, mis natukene on seotud sellega, et on prooviti siis teha sellist nagu veebipõhist keskkonda My Life Rocket, mis võimaldab siis jälgida nagu ise enda noh, tujusid, et, noh, et kuidas ma parasjagu ennast tunnen ja kuidas ma öösel magasin ja noh, oma seda kõige käitumist, kas ma jõudsin midagi teha või ei jõudnud, tahtsin või ei tahtnud ja noh, et siis peaks nagu inimesel see võimaldama sellist asja teha, et noh, et ma näiteks tean, et noh, et kui ma õhtul kell 10 loen meile, siis järelikult ma magan halvemini, et noh, et mul ei tasu seda teha, et nagu noh, ütleme kontrollib ja noh, analüüsib seda asja, et noh, et minu mõelest nagu väga, väga põnev asi. Ja teine, mis siis jällegi peaks hoidma inimesed siis natukene kaugemal sellest ekraanist, et on loodud et siis mõnes mõttes selline inimkujuline natukene robot, mis on inimese moodi ja kes sinuga suhtleb ja viib su siis ekraanist eemal, et annab sulle selle info siis seal ära, et, no, et sinna see maailm kindlasti liigub, et, no, et
10 aasta pärast äkki ei ole inimesed niimoodi näpupidi kuskil väikses seadmes, vaid see jõuab juba noh, kuidagi teiste kanalite kaudu, eks ole, meieni. Et noh, loomulikumal moel. Ja noh, see, seal võite ka neid videoid vaadata, et kui missugune see robot neil siis välja näeb, mis nad on teinud ja kuidas, mis ta nimi on, Jibo, social robot. Et kellel on endal kaamerad ja kes siis peaks nagu suutma noh, ütleme inimest ära tunda ja temaga siis noh, selles mõttes nagu vestlusse asuda, et noh, et siin videos on pärast, kui vaatate, on päris sellised lahedad olukorrad, et kuidas ta toimib. Ja siis see, et kuidas hoida haridust olulisena, et noh, et miks ikkagi peab kooli tulema, miks peab saama kõrghariduse diplomi. Et seda on juba ammu räägitud, et noh, et kõrgkooli diplom ei garanteeri enam tööd, ei garanteeri sellist head palka ja noh, ettevõtetel on hoopis omad ootused, et noh, et mis erialasid me toodame ja mida on tegelikult pärast elus vaja, et noh, et see tihti ei ole nagu kooskõlas. Ja loomulikult kutseharidusel on hästi oluline koht, et kutseharidus see on läbi siis üle maailma panustatud, et noh, ta annab, eks ole, palju paremaid praktilisi oskusi, aga millegi pärast on ikkagi jäänud selline kohati selline maik, et no ja ikka kõrgharidus peab olema nii. Ja nii nagu ma enne juba ütlesin, et tegelikult humanitaarained pole enam nii olulised. Et sellega on ka jälle hästi raske leppida. Et oli just haridustehnoloogide suvekoolis juttu, et, no, et jäävad nagu sellised töökohad, mis puudutavad siis teadust ja roboteid ja tehnoloogiat, nende hooldamist ja nende ehitamist ja nende seadistamist. Ja kõik ülejäänu on siis meelelahutus või lõbu. Et no, et humanitaarteadused kipuvad ka sinna minema, kuigi noh, ütleme nende rakendamine jälle ühel või teisel viisil, noh, nad on olulised. Ja siis üks väike link ja siin oli nüüd päris palju erinevaid dokumente ja nende dokumentide mõte on siis see, et need on nagu sellised tööriistad, et mis aitavad ülikoolidele aru saada, et kuidas nad üldse on nagu selle elu ja no ütleme majanduse ja kõige sellega seotud, et millisel viisil noh, nende oma koolis siis seda nagu toetatakse ja arendatakse. Nii, Anneli kirjutab. Et ega ei muutu enne, kui ettevõtjad ja asutused hakkavad arvestama muul moel omandatuga. Ja praegu on ju enamasti nii, et kui haridus ei vasta kuulutuse nõuetele, tõstetakse see eraldi tulpa. Jah, et ta kipub olema, et ei arvestata selle inimeseks ole enda oskuseid. Ja noh, kui ülikool ütleme annakski rohkem selliseid, et noh, et nii nagu ta saab öelda, et noh, näiteks, et sellel inimesel on väga head, eks ole mingisugused grupitööoskused või ühte või teist, siis noh, see on jälle, eks ole, midagi, mida ju töökohad ootavad. Aga ma arvan, et eks selline vaidlus ole ka olnud noh, läbi aegade. Nii, ja nüüd siis tehnoloogia. Et mis siis tehnoloogiaga saab? Et aasta või vähema jooksul on öeldud, et võta oma seade kaasa, VOSK, siis õppianalüütika ja siis see adaptiivne õppimine, kohanduv õppimine, siis tehnoloogia puhul 2-3 liiti ja virtuaalreaalsus. Anneli, lugesin just jälle neid sinu artikleid, sul on väga head ülevaated selle kohta. Ja siis innovatsiooni värkstoad ja siis pikemat aega siis affekti rehkendus, et masin tundmus ja robootika. Aga vaatame need ka siis ükshaaval siin veel üle. Et võtta oma seade kaasa, et see tehnoloogia on kohal ja nüüd oli juba, et ei ole nimetada seda tihti enam biot, vaid lause juba biot, et bring your own technology. Et, no, et mina ei olnud seda bioti enne kohanud. Ja ülikoolide jaoks on siis oluline see, et kuidas siis efektiivselt seda tehnoloogiat integreerida, kuidas on need wifi küsimused lahendatud ja kuidas on siis erinevad turvariskid. Et mul on tunne, et meil ülikoolides on nüüd see asi küll paigas,
Siin panen ühe lingi, kus siis nagu näidatakse neid siis Austraalia ülikooli ühtesid selliseid spetsiaalseid ruume, kus siis saaks kasutada seda bring your own device'i. Aga mulle kohati tundus, et äkki need meie ülikoolides need ruumid on juba noh, lahedamad, et seda raportit lugedes oli üsna, noh, üsna uhke olla eestlane, et me teeme päris palju. Ja teine põnev asi, mille kohta nüüd ma jälle, kuna eile sai terve päev seda materjali lugeda, ei oska praegu mitte midagi veel öelda, sest katsetanud ei ole, aga saatsin lingi edasi loodusainete õpetajale, et see on siis North Carolina riigi üli, või osariigi ülikool on teinud äppi, et asendada siis neid kalleid laboriseadmeid. Ja noh, sellise äppi just, kus teha siis erinevaid nagu mõõtmisi, et noh, et neid mõõtmisi, mida juba noh, telefoni, need erinevad asjad küll valgus ja need asjad võimaldavad, nii et see on ka selline minu mõelest väga hea näide, et kuidas seda, neid oma seadmeid siis ära kasutada. Siis õpianalüütikast ja kohanduvast õppimisest, et õpianalüütikast hästi palju räägitakse, sellel artiklis oli siis kirjas, et, noh, et on erinevad etapid, et üks on siis see, et me kirjeldame seda tulemust, noh, nii nagu nad tulevadki meile, et kui me kusagil keskkonnas midagi teeme, siis me saame kohe need tulemused, siis on diagnoosimine ja kolmas etapp oleks ennustamine. Et, no, et ennustamine on see, et siis ma juba oskan ka öelda, mis tulevikus selle õppijaga juhtub, et, no, et ma kujutan ette, et siin on need asjad kõik arenevad. Ja selleks, et seda kohanduvat õppimist ja neid erinevaid keskkondi üldse kasutada, siis need vajavad kõik seda õppianalüütikat. Ja tore oli siis lugeda sellest, et erinevad kirjastused, näiteks Inglismaal, on hakanud arendama juba õppematerjale, et lähtuvalt sellest kohanduvast õppimisest, et, no, et heal meelel seda täitsa vaataks, et mis asi see on. Ja siis siin ka kaks linki, üks on siis üks Hispaania süsteem iLine, mis on siis selline, ütleme, programm, mis on siis loonud sellise adaptiivse õppimise süsteemi. Ja siis on teine link, mida siis õppijad ootavad. Et, no, et üks asi on see, et, no, et mida meie tahaksime saada. Aga kui nüüd õppijate käest küsida, et mida nemad ootavad selliselt õppianalüütikat, siis siin on väike artikkel selle kohta, et saab lugeda, et nad on siin teinud sellise noh, töökohe ära. Et see on tegelikult asi, mida võiks täiesti kasutada võib-olla noh, läbi teha ka Eestis mõne rühmaga ja vaadata, et mida nemad näiteks ootaksid, et kui neilt öeldakse, et, noh, et missuguseid tulemusi nad tahaksid sealt saada. Siis liit ja virtuaalreaalsus. Et, noh, et siin on ka hästi palju siis, ma ei hakkagi praegu rääkima nüüd, mis nende vahe ja mis nende erinevus on, et Anneli materjalidest on seda väga hea vaadata, et võib-olla Anneli võib ise siia lingi ka veel panna. Ja noh, neid kasutatakse tegelikult juba päris palju ära igal pool äris ja on muuseumi eksponaate, aga noh, võiks kasutada hariduses. Ja oli juttu sellest, et tegelikult revolutsiooniliselt on need asjad läinud juba meditsiini õpingutesse, et seal tõesti hoitakse kokku rahaliselt päris palju no selle pealt, et kui ma ei saan niimoodi virtuaalreaalselt neid asju teha. Ja siis üks video, kus on siis näha, kuidas õpetatakse midagi tegema, mingisugune, see oli mingisugune tehniline asi siin ja siis sellised tegelikult käed näitavad, et mida sa peaksid tegema, et sul on tegelikult olemas siis mingisugune ülesanne, mida sa pead tegema ja siis sa näed siis, noh, ütleme, et käed näitavad, et vaata, et sealt kruvid ära või sinna paned, et, noh, et kasutatakse neid siis erinevalt niimoodi küll
küll on need veebikaameraga ja küll ma saan siis mingisuguse noh, iPadiga on päris palju selliseid asju tehtud. Nii, Anneli pani linkid, väga hea. Ja siis oli veel üks selline asi. Ühe linki panen teile veel. Et siin on siis just selle meditsiini mõttes, et kuidas need hologrammid ja kõik need asjad, et kuidas need võiksid aidata. Nii et, no, et erinevad videod ja erinevad näited jälle juures. Siis innovatsiooni värkstoad või makerspaces, et innovatsiooni värkstuba on siis Meeri Silla leiutatud sõna ja põhimõtteliselt on siis tegemist sellise kohaga, kus saab luua. Et kus on erinevad robotid, 3D printimine, igasugust tehnoloogiad, ma ei tea, liimipüstoleid, kõike muud ja ma saan siis seal noh, kohe midagi leiutada. Et see selline prototüüpide tegemine on hästi-hästi oluline, et, no, et see arendab palju. Ja siis siia juurde teile veel link, et kus on siis väike selline juhis tehtud, et kui ma tahaksin omal kuugi ülikooli selle värkstoa teha, siis mida ma peaks arvestama, et siin on noh, päris põnevalt, et missugune mööbel peaks olema, missugune tehnoloogia ja et ma kujutan ette, et sellest artiklist võib täitsa kasu olla. Siis masintundmus või affekti rehkendus on ka nüüd uus asi. Õigemini ei ole uus, sellest on juba ammu räägitud. Aga kuidas siis teha niimoodi, et masin tunneb ära selle, mida inimene tunneb ja reageerib vastavalt sellele? Et põhimõtteliselt tunneb ära emotsioonid ja simuleerib neid emotsioone siis vastu. Et noh, näiteks, et ma olen mingisuguses keskkonnas, teen parasjagu oma tööd, arvuti jälgib mind veebikaamera kaudu ja siis ta saab aru, et mul on iga, ma haigutasin või olin sellise näoga, et ta võtab minuga midagi ette, ta näeb, et see õppi jääb kohe magama. Et noh, et see tehnoloogia on alles algusjärgus, aga noh, et ma kujutan ette, et sellest oleks väga-väga palju abi. Ja siis robootika. Et loomulikult robotid mängivad väga olulist rolli ja oli kirjas, et 2020. aastaks on maailmas juba 4 miljonit robotit. Ja mis ju juhtub, et need robotid ju asendavad hästi palju inimesi. Et nii nagu kunagi masinad siis asendasid inimesi, siis nüüd asendavad robotid. Ja siia juurde siis veel kaks linki, kus siis on kõigepealt on siis ühes sellisest roboti konverents, aga see on selles mõttes huvitav konverents, et see on nüüd tehtud selle poole pealt, mis puudutab nagu siis sellist õigust ja siis poliitilist olukorda, et, no, et kuidas, kui mul neid roboteid seal on, siis mis hakkab nagu juhtuma. Ja minu mõelest väga põnev, et sellest nagu õiguslikus mõttes me ei räägi, et nendest me küll räägime, et kui auto ise sõidab ja juhtub õnnetus, kes siis on süüdi. Ja teine on üks artikkel ja see on siis see, et kuidas see inimesed nagu robotitele siis, mida nad arvavad robotitest. Ja noh, seal on näiteks hea näide, et kui Aasias tehakse roboteid selliseid armsate nägudega, siis millegi pärast näiteks USA's tehakse nad suhteliselt kurjakuulutava näoga ja sellised kurjad, et, no, et siis ka nagu inimene noh, arvabki, et, no, et tegemist on kellegi kurjaga. Nii et, no, et isegi noh, sellistele asjadele peaks nagu mõtlema, just kui ma midagi sellist disainin. No nii, aga vaatan, et jõudsin isegi ajaliselt, sest et see raport on tõesti pikk ja põhjalik. Jõudsin ajaliselt ilusti siia sisse, et kas teil tekis nüüd, panen veel kord selle raporti linki, et kas teil tekis nüüd mingisuguseid mõtteid või et kui peaks nüüd selle siin kokku võtma, et kuidas see raport tundub, et kas saite mõne linki, mida tahaksite veel pärast uurida või kuidas me saaksime selle asja siin kokku praegu võtta. Et ootan praegu teie siis mõtteid. Ja
ma arvan ka, et just need lingid on hästi väärtuslikud ja see on selle minu meelest selle raporti ka üks suur asi. Ja ma käsin, et mitte sugugi kõike linke ma siia praegu ei pannud, et oli hästi palju selliseid, ütleme, teadusartikleid, kus on midagi uuritud ja mis võiksid just õppejõududele mõnes olukorras huvi pakkuda, et võib-olla saab neid neile saata näiteks. Nii, ja no võt, positiivne. No ma arvan, et ega me kõik areneme. Need kõrgkoolid paraku, me ei pääse sellest mitte kuugi. Et see, millest siin täna juttu oli, et ega siis see lihtsalt juhtub. Ja need, kes siis sellega ei ole nõus kaasa minema, et need jäävad sellele ajale jalgu ja ongi kõik nii, et need lihtsalt kaovad. Et noh, selline see karm see maailm on, et kui ma eitan seda, mis juhtuma hakkab, et kui ma eitan seda, et vihma hakkab sadama, siis ma saan lihtsalt märjaks, et maailm paneb need asjad paika. Nii, Anneli kirjutab, et päris palju läbitöötamist vajavad infot, et mul oli ka, et ma, mul oli tõesti, ma 2 päeva tegelesin selle materjaliga, noh, see oli ääretult põnev ja lugesin ja lugesin ja lugesin ja siis tegin enda jaoks siin veel märkmeid, et mida ma kindlasti tahan pärast vaadata. Nii, aga nüüd ma panen siia veel ühe viimase lingi, et sellel õppeaastal siis otsustasime, et me ei tee veebiseminaridele eelregistreerimist, vaid me küsime iga veebiseminari lõpus tagasisidet, et teada saadas, et noh, mida teistmoodi teha või millised mõtted tekisid, et suur tänu, kui te täna selle ka ära täidaksite, et siis me teame, noh, mida muuta. Nii, ja just, et esimene, Anneli kirjutab, et esimene samm on väärtustada neid uusi trende ja õpetajad, kes on nõus kaasa minema, aga nii kaua, kui on loengutunnid, nii kaua jah, ei ole midagi teha, aga no ütleme, et ega siis need õppijad ju lõpuks hääletavad jalgadega, et need, kes hakkavad selles suunas tööle ja teevad selle õppimise selliseks, et sellest on õppijatel kasu tulevikus ja oma tööelus, et noh, et need lõpuks võidavad, et praegu on õnneks ülikoolidel selline olukord, et tegelikult on vist praegu ikkagi õppijate kriis, et pigem vist kakeldakse nende käest, et see selline need tõusud ja langused nii nagu nad lähevad. Et noh, nende asjade peale peab mõtlema. Nii, aga mul on väga hea meel, et te tänase õhtu minuga veetsite. Ja me saime siin siis väga palju põnevaid asju üle vaadata ja sellest asjast siis Mihkel tegi ka salvestuse ja teised saavad siis huvikorral seda pärast üle vaadata. Aga aitäh teile kaasa mõtlemast, olite väga aktiivsed, nii et mul oli ka tast teiega väga põnev. Aitäh!